mu nimi on Veero ja Eda ja ma olen Moskva talus , Anna-Anane ja ma kõnelen teile tähendas, Võro linna legendist nagu tohter Piho . tohter Piho sündis tuhande kakskümmend , kakskümmend kaks sajandil aastal ja oli Võro linna legendaarne linnaarst , mis hääle tagant on hoonekene tänapäeva aega kehvalt seisun , aga vot just nimelt , haigla hoone , planeerilise tohter Piho ja Time juhatuse all ehitati sellest moodne haigla . siia võeti esigi kirurg ehk siis lõikaja tüüle ja siis Võro linna kõneldigi , et nüüd on vahtsana haigla ja vahtsana lõikaja , aga inimesi olla ikka vanamoodi , näed kõike , ole , pidame vastama vahtsa lõikuse no tohter Piho , kui ta on linnaarst , ega tal oli palju kohustusi , ta tundis kõiki ja kõike ja mina tean põhiliselt neid lugusid , mida mu vanatädi tädi Juuli kõneli , no näiteks linnaarsti kohustuses oli iga tükk aodagast käia läbi kõik linna tähtsamad asutused , ja lõbumaja ja restorani ja võõrastemaja ja no kõik see on see tähtsa kodusse ja seal tuli siis läbi viia sanitaarkontroll . ja samamoodi siis pidi ta hindama lõbunaiste tervisliku seisukorda ja vajadusel neid saata siis sundravile , kui mõnegi suurem pädev üle , ja nii edasi ja nii edasi no ütlesõnaga , too tohter Pihol üks hirmus rahvamiis , ta oli nii kõva rahvamiis , et teda võis pea iga õda kõnetada Aleksandri kõrtsi noh , ja kui seal mäntseski jamas läks , noh , mis siis Võru meeste mõte on , hääb Ida on , no seal on hääb Ido koos tabelus ka ikka ol. siis tohter Piho olda siis võtnud või olles võtnud , ime eks lapsenõu , kõik mu no, inimese kokku , keda , keda seal lahutati parasjagu . ja tuu, tohter Pihol on nii , et ta linnaarst , aga pealt tuhat tal oli elab praksis kah ja seal ta võtsa vastas siis ühise ja õdagu ja puhkepäevil ja no ütlesime , aga siis , kui linnaarsti tüübi läbi oli parasjagu . no ütleme ausalt , et Mändselti hetkel Lätstu rahvamees olemine talle hindele kaarases , et ongi ta juhuseid , kus ta on vihmaviitoru , mitte äh, äh, on paganu , nende häda olevate kliente eest ja eks tal siis äh, äh, tekkis X ka Mändselti äh, probleeme , näites äh, mu oma ime sõsara eh, Alma sünnituse aegu oli ta vaesekene , nii purroh , et kuuli ära eh, ime sõsar Alma , nii kuuli ära kadulatsakene . no vot ja nii võetigi kätte , et kuuekümne kolmandal aastal küüditatud vaene tohter Pihu ära Gruusia . et lasta seal puhkas ja ravis ennast vähekene eh, , noh , linna all lihtsalt tehti niimoodi ja kui tohterpiho tagasi tul , siis tal juba tõõnemis , siis ta jäänud viinas võtta , aga tal oli üks erapraksissekene arstipapp oli tal käest ära võetu , aga rahval oli üks arusaamine , et tohterpiho on hea arst ja ta oligi hea arst , kui ta kainet oli ja ravi see teesi . no mis tohterpiho kiituses veel tule ütelda on tuu , et tohterpiho kõigepealt ravisi maaroht taga , ja raviimtaimiga ja kui on uues saavita , siis alles ta võtab see retseptiravimi ja kui ta maja juba sõja aegu maha palunud no ja pere oli ära läinud Saksamaale , siis tal oli murumuna . murumuna oli suur ränk naisterahvas , tohter Piho oli väikene kiitsak meesterahvas ja too murumuna , vot sina korraski tohter Pihole kõik mu taimed ja , ja too pidasi kõrda ka ja kui tohterpiho purjon oli , siis murumuna lärmas linna peal , et piho on jälgib purjo . ja siis , kui tädi oli küsinud , et mis sa siis tahan tärile , siis ta vastanud , et aga sitakene on üks hää kah , eriti siis , kui ta kaine on . ja kõige levinum lugu tohterpiho kohta on tuu , et mänegi Muttikene on tohterpihole tänava peal vastu tulnud ja ütelnud , et tead tohterpiho , ma ütlen kõrvast hästi , kuule tohter Pihol sigaretivered on üldse sunnukast tõsta ja ütlen , et olekski sul kõik need ilma barri vaja kuulda , perest laterdat veel edasi . vot see on see , mis on tohter Pihol no siis seal sõjaväe noh , kus neid noori mehi kumbiti , et kas nad võivad passi see sõjaväkke või passi , oldi seal oldime ka komisjonil ja siis üks mees oli ütelnud , et tal ole päev eh, kõik korras , tohter piisab , ütleb meil kellelgi ole õige , too pärast sai sõjaväkke minema , ta jätta , vot see on rahvamees , aga hää ole seagu , minu Võro linnast lisas tohter , kes on ontlik ja saksameelne inimene , vähekene no rohkem mäletas ikka tohter Pihot , kes on rahvatohtri ja kes inimese haigu oma tohterdamise eest ei saagi tasust midagi muud kui võib-olla üte poole korvide muna või nakla või võidu .